Ang gaspang ko. Sino magaspang? Ako! Oh guys, wag aswag. Tignan nyo guys. Tignan nyo. Ah! Ano ka? Ang baho. May bangton. Bootleg! Ego guys. Itong gun, ang eating the last ooting. What are you doing? Ang eating the last ooting. Ah! Ano, go show your funny face or I'm sending you with ton. Ang tingguton ko na. At patay mo ang kalbong kabayo. Bahong kabayo.